גוט מארגן, גוט מארגן, פרשת ויצא, זונטאג פרשת ויצא, פון א ווארעמע פלאץ אויף א אינזל ערגעץ, און די בחורים האבן געהאט א הערליכע שבת דא צוזאמען, געזינגען און געדאווענט און געלערנט, beautiful. יעצט מ'וועט גיין שנעל ווייל די זון גייט קומען דא, אונז זעמיר היינט outdoors ווייל מ'קען זיך ערלויבן אין די ווארעמקייט דא, מיין רעקל איז נאר א formality, ס'איז גאנץ ווארעם דא. but איך וויל נישט צומישן צופיל מענטשן, די background, די colors, focus on the baby, you know, די תורה, מען גייט לערנען אכט לימודים אזוי ווי יעדן טאג, חק לישראל, פאר אלע נייע מענטשן וואס join ען יעצט די ערשטע מאל חק, ס'איז beautiful, עטס קענטס קוקן די אלטע, יעצטיגע, און מיטהאלטן ווייטער, אויב watch ט עס דאס אויף חלילה וחס אויף YouTube, subscribe, אויב מען watch ט עס אויף Spotify like, אויב מען watch ט עס אויף אידיש 24 אדער אויף בתורה אדער אויף זינג אדער אויף 24 six, שיקטס אריין א comment, שכוח פארן ברענגען דעם חק שיעור אונז האבן הנאה, איך באקום אלע compliments און איך האב הנאה פון עס, but זיי זענען די שלוחים וואס שיקן עס ארויס, געב עס פאר זיי אויכעט. די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט ווייל די זאכן you know, ס'דא מענטשן וואס זענען busy מיט דעם, איך לערן פאר, איך קוק מיך פאר און איך לערן פאר, און איך בין אביסל busy מיט פארשפרייטן עס, אבער די מער וואס איך קען איבערגעבן פאר אנדערע אז זיי זאלן זיין busy מיט דעם, די מער קען איך focus ן אויף די content וואס איך געב איבער פאר ענק. און דאס אלעס איז וואס מען טוט יעצט, קומט זיך א גרויסע שכוח פאר די מענטשן וואס זענען involved, די staff, די טויגליכע, די שטוב מענטשן, די טויגליכע חברה, שכוח פאר ענק, און דאס איז אלעס אין honor און זכות דורך די sponsors, און די sponsor פון היינט הייסט יצי זעלצער, און ער sponsor ט עס אין זכות פאר זיין טאטן לכבוד זיין birthday, ר' שלמה זלמן זעלצער, ער האט אים זייער ליב, האב איך פארשטאנען פון די message, און ער respect אים און ער honor ט אים מורא'דיג שטארק, און ער לערנט זיך אסאך פון אים אפ, און ער זאגט זיין טאטע איז זיין role model, זיין אבי און מורי, so ער וויל עס express ן פאר די וועלט אויכעט. happy birthday, און צו לאנגע געזונטע יארן מיט אסאך נחת, געסט איבער אסאך שמחה פאר די קינדער און זיי פילן עס. מזל טוב. יעצט גייט מען אנהייבן תורה. מען ארבעט אויף א website אויכעט אז אלע platforms זאלן דארט זיין available. און אם ירצה השם as soon as ס'איז available וועט מען לאזן וויסן. ס'איז אויך דא די WhatsApp group וואס האלט שוין ביי צוויי און א האלב, כמעט צוויי אהאלב טויזנט אדער מער, כ'דענק שוין נישט. און ווער ס, מ'וועט אויך לייגן דא די link, ווער ס'וויל זיך ביישטייערן דארטן באקומט מען א PDF file, א MP3 file, מיט אלע links וכדומה וכו'. subscribers האלט שוין איבער טויזנט, איבער אלף, אלף ו point five, point zero five, so ווען דו subscribe סט זאלסטו וויסן אז דו גייסט באקומען אלעס אויכעט גלייך ווען סגייט ארויף באקומסטו גלייך אז אז ס'איז דא די שיעור live, און נאך א זאך, כ'האב באמערקט אז אסאך פון די שיעורים זענען דא איבער 2000 viewers, אבער subscriptions זענען נאר דא טויזנט, וויאזוי קען זיין? אלא מאי ס'מוז זיין לויט די חשבון אז דא טויזנט זענען נישט subscribed. איי און זאל זאגן איך האב נישט די אלע זאכן, האסט דאך יא, דו זעסט דאך עס. נו, לכתחילה האב עס נישט, אבער דו האסט עס, זיי גוטע זאכן. און דאס איז א גוטע זאך. תאמרי כי טוב השם. הוויה. okay. זאגט די הייליגע תורה, פרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע, יעקב איז ארויסגעגאנגען פון באר שבע וילך חרנה, געגאנגען קיין חרן. קודם זעהן מיר אז מען דארף ארויסגיין אמאל. און זעהן מיר פון די פריערדיגע פרשה, וויבאלד ס'האט מיטגעהאלטן די גאנצע פרשה פאריגע וואך פאר ווער ס'האט מיטגעהאלטן, זעהן מיר די evolution פון די גאנצע זאך, אז אנגעקומען אין באר שבע, שבע וואס הייסט עס שבע געדענקסטו? אייביג האב איך געמיינט שבע איז זיבן, וועגן זיבן בורות, seven, seven, seven lakes, ניין, שביה, ווייל ס'איז א שביה, באר שבע, מ'האבן געשוואוירן דארטן. okay, מ'לערנט זיך, מ'לערנט זיך אויס אייביג. נישט קיין חילוק ווי אלט דו ביסט, מ'קען זיך אייביג אויסלערנען נייע זאכן. הערט נישט? okay. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, און פאק יעקב מבאר שבע, ועזר לחרן. נה די וואכעדיגע פרשה איז א וויכטיגע פרשה, ווייל אונז געדענקן ביסט נאך אלס קינד א סולם. כ'זאג נישט אויס, כ'וויל נישט spoil ן פאר קיינעם, ווייל ס'קומט יעצט. ויפגע במקום, זאגט שוין גלייך ויפגע, זאגט רשי גלייך ויפגע, דאס כמו פגע ביריחו, פגע בדבש איז basically לשון תפילה. און ער האט געבעטן, וואס הייסט? זאגט רשי האט מתקן געווען תפילת ערבית זו. ויפגע במקום, און ער איז אנגעקומען אין דעם פלאץ, ווען מ'זאגט א פלאץ, זאגט נישט וועלכע פלאץ, ווייסט מען וועלכע פלאץ דאס איז, דאס איז די holiest place אין די whole world, די העכסטע פלאץ די הר המוריה. וילן שם, ער האט גענעכטיגט דארטן, כי בא השמש, ווייל ס'איז געקומען די זון. סא די זון האט אנגעהויבן אונטער צו גיין. ויקח און ער האט גענומען מאבני המקום, פון די שטיינער פון די פלאץ, זאגט שוין רשי, אז ס'איז געקומען, ער האט גענומען א bunch מיני שטיינער דארטן, און געלייגט איין שטיין אונטער זיך זאל זיין זיין קישן. אלע אנדערע שטיינער געזאגט, עלי הניח צדיק את ראשי, עלי הניח צדיק את ראשי, איך וויל זיין אונטער די קאפ פונעם צדיק. און אזוי איז געווארן א מחלוקה צווישן איין שטיין און אנדערע שטיין. סא די שטיין האט גארנישט געטון צו די אנדערע ווייל זיי האבן נישט געקענט, זיי plain א שטיין, but jealousy. און די אויף מיר. האט די אייבערשטער געמאכט א נס, ס'איז געבליבן, ס'איז געווארן איין שטיין, איין שטיין, פון דא קומט ארויס איין שטיין, אז ס'איז געווארן איין שטיין, אלע שטיינער זענען געווארן איין שטיין, און ער איז געליגן אויף אלע, ס'הייסט אפילו ער איז געליגן דא, איז דאס אויך געווען א חלק פונעם שטיין, וועגן דעם ווען מען connect זיך מיט א צדיק, ווערט מען א חלק פון די צדיק, אפילו ביסט נישט דער צדיק אליינס, איז נעבעך מלא חטאים ופשעים, אבער דו connect סט צום צדיק ווערסטו אזוי ווי איינס מיטן צדיק, די זעלבע זאך איז דא, אז ער איז געווארן איין פון די שטיינער, וישם מראשותיו האט עס אונטערגעלייגט אין זיין קאפ, וישכב, וישם ער האט עס געלייגט, פון דא נעמט ער עס, ווייל דא איז פלוצלינג א לשון ר, יא, איין שטיין, יא, וישכב במקום ההוא און ער איז געשלאפן אין יענעם פלאץ, יענעם פלאץ, האב איך געהערט, די וואך בין איך געגאנגען אנ try ען פאריגע וואך א נייע בעקעטשע, א נייע בעקעטשע, פאר עפעס א certain project, מ'וועט שוין רעדן וועגן דעם, און. מ'האט זיך אנגעמאסטן האב איך געטראפן א איד דארטן א cousin מיינער און ער זאגט מיך דו ווייסט איך בין א אייניקל פון די וויזשניצער ווי הייסט דער רבין פון אונזער neighborhood? מיילעך רובין איז זיין cousin אויך א אייניקל איז דער וויזשניצער רבי פון עירמאנט פון מאנסי פון ראקלענד והגלילות so זיין זיידע דער וויזשניצער רבי האט אמאל געפרעגט אזא קשיא אויב די אייבערשטער האט שוין געמאכט א נס און פון איין שטיין איז געווארן אלע שטיינער וואס האט די אייבערשטער נישט געקענט מאכן א נס זאל ווערן א קישן? גוטע קשיא right? האט ער געענטפערט ווייל ס'איז געווען מחלוקת דארטן, און פון מחלוקת קען קיין קישן נישט ארויסקומען. קען מאכן איין שטיין, קיין קישן קומט נישט ארויס פון קיין מחלוקת. לייקט איט. וארא בעשרה ובת תמן ארי אהל שמשון און סייב מאבני עשרה ושבי יסודוהי ישכיב בעשרה ההיא ויחלום און ער חלומ'ט זיך והנה און האט סולם מוצב ארצה ס'דא א סולם אונז קען מען די picture אויסעווייניג פון א חאצקען ס'הייבט זיך אן ביי די corner אזוי, און וראשו מגיע השמים און די head, די קאפ, קומט אן אריין ביז אין הימל אריין, דא מאכט מען וואלקענעס אזוי און ארום און ארום, והנה, און און, און און אדער און אט, ווענדט זיך וועלכע רבי עס האט געטייטשט, מלאכי אלקים עולים ויורדים בו, מלאכי אלקים גייען ארויף און אראפ. now, אויב גייסטו chronologically, ווי וואוינען מלאכים? אויבן. ווי וואוינען מענטשן? אונטן. ס'וואלט געדארפט זיין ווען מלאכי אלקים יורדים ועולים. איז א קשיא וואס רשי גלייך מערקט אן, עולים תחילה ואחר כך יורדים, זאגט ער גלייך א תירוץ, מלאכים של הוויה בארץ, אין יוצאים חוץ לארץ, ס'איז דא ארץ ישראל'דיגע מלאכים, ס'איז דא חוץ לארצ'דיגע מלאכים, so די חוץ ארץ ישראל'דיגע מלאכים זענען אנגעקומען דארטן, ביז אהער, פון דא און ווייטער נעמט איבער די אמעריקאנער קומען אן, לאזטס אלע אלע מלאכים פונעם, זענען אנגעקומען די מלאכים פון חוץ לארץ און זיי האבן אנגעהויבן צו איבערנעמען די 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 ווי הייסט עס? ניין די די וויאזוי הייסט די גאנצע חברה די סוויטע וואס פארט מיטן רעבן? יא ס'האט איבערגענומען די Secret Service האט איבערגענומען דארטן פון די outside of די ארץ ישראל. און דא האב איך נאך האב איך ליב צו באמערקן א זאך וואס מיין טאטע האט אמאל געזאגט, מיין טאטע די הייליגע רבי די הייליגע ניקלשבורגער רבי האט געזאגט אזוי, והנה מלאכים עולים ויורדים בה איז דא מרומז דא א שטארקע זאך, א מלאך איז אויף א פלאץ straight, ער איז הייליג, כולם קדושים כולם אלע זענען הייליג, but that's it. זיי האבן נישט קיין downs, זיי האבן נישט קיין ups. א human being האט downs, האט ups, ער פאלט, ער הייבט זיך, ער שטייגט, ער שטייגט, ער שטייגט, טראסקעט. שבע יפול צדיק וקם. אזוי גייט א human being, דאס איז א human being. ער גייט ארויף און אראפ. so, יעקב האט זיך אויסגעארבעט אויף אזא מין מורא'דיגע שטארקע הויכע פלאץ, ער איז אנגעקומען צו ממש מידת תפארת. ער האט זיך משלים געווען אויף די העכסטע פלאץ. ער איז געגאנגען אזוי הויך, ער האט איבערגע. ער איז געגאנגען נאך העכער ווי די מלאכים. so די מלאכים זאגן, wow! לאמיר אראפגיין דארטן אויבן ווי דער human איז, לאמיר גיין reach ן, והנה מלאכי אלקים עולים, זענען געגאנגען צו יעקב, זענען טאקע נישט אראפגעגאנגען, זענען ארויפגעגאנגען ווייל ס'איז געגאנגען א העכערע מדריגה, ארויף דארט אונטן, און האבן ויורדים צוריק אראפ אונטן דא ווי אונז זעמער. טייטש אזוי הויך איז יעקב געוועזן. beautiful, right? וחלם, והוא סולמא, נעוץ בארעא, וריש המטה עצי שמיא, והוא מלאכי דהשם סלקין ונחתין ביה. און נעכטן בין איך געגאנגען שפאצירן דא אין סאן חואן, טרעף איך דארטן א family, somehow, וויאזוי די אייבערשטער האט צוגעשפילט, זיי האבן שמועסן, און יא זיי זענען אידן, זיי זענען געקומען celebrate ן זייערע, זיי האבן א זון מיט א טאכטער איז ביי בר מצוה און בת מצוה, זי ווערט 12, ער ווערט 13, און ער גייט עולה זיין די תורה, אבער זי האט די די קען זי נישט זאגן די תורה, מען קען נישט עולה זיין די תורה, אבער די הפטורה קען זי יא זאגן. האב איך אנגעהויבן צו שמועסן אזוי, ער הייסט מלאך. זאג איך, מלאך? wow וואט א נאמען! בקיצור ער איז א גר צדק, האט זיך מגייר געוועזן, און ער געהייסן, ער קומט פון פארטא ריקא, געהייסן אנכעל, angel, און די נאמען געבן מלאך. מורא'דיג, האט ער געזאגט, איז די קינדער געזאגט זיי שרה, און ער געהייסט מיכאל, זאג איך, ממש, שרה איז די ערשטע, איך האב געגעבן א גאנצע שמועס פאר זיי, זיי האבן געהאט א געוואלדיגע חיזוק, ווייל קודם זענען געווען אביסל צובראכן אז זי קען נישט עולה זיין, און ער האט, די מלאך האט גראד געהאלטן אז מען דארף טאקע נישט ווייל עס איז נאר געמאכט פאר מענער, און האב איך געזאגט איך האב אראפגעלייגט די שטארקייט און שיינקייט פון די גאנצע זאך וואס זיי טוען, און אז זיי גייען אריין אלע מצוות, און זיי האבן אזוי באדאנקט און אזוי באשערט אז האבן זיך געטראפן, און איך האב געגעבן א, איך האב זיי געגעבן א ברכה, און זיי זאלן האבן שפע פון אויבן, און אין יענע סעקונדע האט זיך אנגעהויבן רעגענען. האב איך געזאגט זעסטו, ס'איז א סימן פון הימל, און זיי האבן זיך באדאנקט, ונפרדים לשלום. והנה השם ניצב עליו ויאמר. so די אייבערשטער, אזוי זעט ער אין זיין חלום, שטייט אזוי אויף דעם לייטער, ויאמר און ער זאגט, אני השם אלקי אברהם אביך, איך בין גאט, איך בין דער אייבערשטער דער גאט פון דיין טאטן אברהם, ואלקי יצחק, און דער גאט פון יצחק. הארץ, ווייסט וועלכע ערד דו ליגסט אויף? ס'איז נישט קיין simple ערד, די גאנצע וועלט גייט רעדן פאר דעם פאר יארן לאנג. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך, דאס געב איך פאר דיך און פאר דיינע קינדער שפעטער. והוא יקרא לה' מעתה עד אלוה ואמר, אנא ה' אלוקי דאברהם אביך, ואלוקי דיצחק, ארעא דאת שכיב עלה, לך אתננה ולבנך, והיה זרעך און דיין ערד וועט זיין, דיין קינדער וועלן זיין כעפר הארץ, ווי שטויב פון די ערד. ופרצת, און ס'וועט זיך שטארק שטארק מאכן, ימה וקדמה צפונה ונגבה, ימה וקדמה צפונה ונגבה. און זעסטו, דאס זינגט מען אין חבד, אינטערעסאנט אז חבד איז דער וואס גייט ימה וקדמה צפונה ונגבה, זיי האבן געהאט 6000 שלוחים דא פון די גאנצע וועלט, און דא איז אויך דא, ווי האט מען געדאווענט און ווי האט מען מיטגעהאלטן, דארט האט מען פארגעלערנט די שיעור פרייטאג, אז ס'איז ימה וקדמה צפונה ונגבה, ונברכו בך, און זאלן געבענטשט ווערן דורך דיר און דיך, כל משפחות האדמה, אלע משפחות פון די ערד, בזרעך און אין דיינע קינדער, ויהי בנך סגין כעפרא דארעא, ותשגב למערבא ולמדינך ולצפונא ולדרומא, ויתברכו בדלך על זרע זרעך בדיל בנך. אינטערסאנט, ופרצת, האב איך אמאל געהערט, איז גמטריא וויפיל? ווער קען אויסרעכענען? four hundred five six ninety seven seventy. ופרצת איז seven seventy. דאס איז נישט אזא plain ע זאך, ופרצת איז א ערנסטע זאך. וואס? זיי ווייסן, איך פון ווי ווייס איך מיינסט? זיי האבן שוין אויסגערעכנט. יא. און וואס איז סאטמאר גימטריא? חסד. אז ס'שטימט נישט, מ'האט צוגעלייגט נאך, מ'לייגט אייביג צו נאך. דאס איז סאטמאר, מ'האט צולייגן, ס'איז געווען א עולם, האלב מיליאן מענטשן. איי ניין, ס'האט צוגעלייגט, ס'איז עיקר ס'זאל זיין. אבער ס'איז מורא'דיג, יעדער האט זיך זיין עבודה, יעדער האט זיין עבודה אין די וועלט, און מ'דארף שעצן זייער עבודה, און מ'דארף שעצן אונזער עבודה, מ'דארף זיין proud מיט ווי מ'איז, און מ'דארף קענען שעצן אנדערע אויכעט, און אזוי ווערט די וועלט א הערליכע פלאץ. והנה אנכי עמך, און איך וועל זיין מיט דיך, די אייבערשטער געבט מיר א מורא'דיגע reassurance, דו גייסט יעצט ארויס פון לאנד, און דו ווייסט נישט ווי, וואס, נאכנישט געווען קיין חבד houses דעמאלטס, ווי גייסטו, צו לבן, you know, איך וועל זיין מיט דיך. ושמרתיך און וועל דיך אפהיטן בכל אשר תלך, ווי דו וועסט נאר גיין. און ער רעדט נישט נאר צו אים, ער רעדט נאר לך ולזרעך, ער רעדט צו אונז אויך. ווי דו וועסט גיין זאלסטו געדענקען, איך וועל זיין מיט דיך. דאס איז די idea פון חבד house איז, אז ווי מען גייט איז דא דארטן השראת השכינה, ווייל ס'איז דא א מנין אידן וואס וואס זיי דאווענען דארטן, מען עסט כשר, ס'איז דא א מקווה געווענליך, מנדב געווארן דורך די סאטמארע אידן, but די אחדות פון אלעס צוזאמען ברענגט עס זאל זיין א beautiful זאך. והשיבותיך און at the end of the days וועל איך דיך צוריקקערן, ער רעדט עכט צו יעקב, איך וועל דיך צוריקקערן, but ער רעדט אויך צו עם ישראל, איך וועל צוריקקערן אל האדמה הזאת צו דעם לאנד, כי לא אעזבך, כי לא אעזבך, ווייל איך וועל דיך נישט איבערלאזן, עד אשר, איך וועל דיך נישט פארלאזן, עד אשר עשיתי את אשר דברתי לך, וואס וועל איך האבן געטון, וואס איך האב גערעדט מיט וועגן דיך. איך האב גערעדט צו אברהם, האב איך געמיינט דיך. ווען איך האב געזאגט איך האב גערעדט לך ולזרעך צו אברהם, האב איך געמיינט, האב איך געמיינט דיך. והוא ממרא באסדך, והטרינך בכל אתר דהא דיסהך, ואסבינך לארעא הדא, ארעא לא אשבקינך, איך וועל דיך נישט איבערלאזן, עד די עבד יז דמר לך. יעצט גייט מען צו נביא. די וואך די הפטורה איז הושע. Now, אז זעהן מ'הייבט יעצט אן אפאר פסוקים וואס זענען נישט זיין familiar אין ביי ישעיה ווייל ביי הפטורה, ווייל ביי הפטורה איז צו זעהן אייביג איז דא ווי די ספרדים הייבן אן, ווי אשכנזים הייבן אן, ווי חבד הייבט אן, ווי ספינקא, נאך ווייס נישט אויב זיי האבן עקסטערע, but חבד האט עס געמאכט, זיי האבן אייביג א עקסטערע ווי מען הייבט אן, וואס? און ווי פראנקפורט די מיין, זיי איך ווייס נישט ווי זיי זענען, איך מיין די Upper West Side, ניין אין די upper, ווי זענען זיי? אין וואשינגטאן הייטס, די יעקישע. So ס'דא certain מנהגים, די עיקר איז די הפטורה איז, האט צו טון אביסל מיט די פרשה, ס'איז אייביג דא עפעס א reference וויאזוי די הפטורה קומט אריין מיט די פרשה, און די זעלבע זאך די גאנצע חק, ווער ס'איז זייער sensitive צו די זאכן קען אריינקוקן און יעדעס מאל זען אז די חק ברענגט עפעס א רמז איינעם צום צווייטן, אין די end of the day קענסטו אייביג טרעפן א תורה וויאזוי ס'איז connected אלע אכט subjects צוזאמען. So דאס דאס איז פשוט פשט אז אין די נביאים איז די הפטורה, ס'איז שוין דאס שוין פארדעם פעסטגעשטעלט געווארן דורך אונזערע חכמים אז דאס איז די הפטורה אויף די פרשה, און ממילא האט עס צו טון. די וואכעדיגע פרשה וועט מען זען אז ס'האט צו טון מיט אפרים, און ס'האט צו טון מיט במילא די וואכעדיגע פרשה זעט מען אויך ווי יעקב ארבעט שווער, מ'וועט זען אין די קומענדיגע טעג, ארבעט שווער מיט די 7 יאר צו ארבעטן אויף צו קענען נאך 7 יאר צו קענען האבן רחל, און רחל געהאט אפרים. דערפון. So יעצט רעדט מען פון הושע. הושע איז, יעדער איינער קען הושע as אין הושע בן בארי. הושע, נישט הושע בן נון, דאס איז א אנדערע. דער גייסט באקומען א איד, ער הייסט יהושע בן נון. הושע בן בארי איז זייער famous געווארן, ווייל מען מאכט אייביג א סעודה, ווייסטו? מאכט א סעודה, ווייסט נישט? וועגן דעם זענט עס נאכנישט קיין חתנים. עטס ווייסט נישט? ס'איז דא א סגולה, מען מאכט א סעודה אין זכות פון הושע בן בארי, ווערט מען געהאלפן. קיינמאל נישט געהערט פון דעם? עטס האט געהערט פון דעם? שרייבטס אריין אין די comments און פון ווי די source איז, ווייל איך ווייס נישט. אפשר רבי חיים פאלאזשי אדער די. אבער ס'איז דא א סגולה מענטשן האבן היינט געפרישטיגט, יא, מאכן אין זכות פון רבי שייבא מאירי. יא אוודאי, מ'האט זיך געוואשן געהעריג. א סעודה פון שייבא מאירי. יעדן דינסטאג דארף מען עס מאכן? האט די ישרא' געהערט פון דעם? ווייסט נישט ווי ס'קומט. Okay, ס'איז דא בחורים דא, ווער ס'זאל מאכן א סעודה זאל זינען האבן די בחורים דא, דינסטאג. מאכט דינסטאג עפעס א עפעס מאכן דינסטאג, אלא. ס'איז א סגולה פון שייבא מאירי. שייבא מאירי איז געווען די ערשטע פון די תרי עשר. אונז ווייסן מיר אין די נביאים, אין נביא, יא, איז דא תרי עשר, תרי עשר טייטש 12. ס'איז 12 נביאים. פאריגע וואך האבן מיר געלערנט פון מלאכי, וואס איז די לעצטע פון זיי. יעצט רעדט מען פון הושע, וואס איז די ערשטע פון זיי. ניין, דאס איז צוביסלעך. איך קען נישט, איך קען נישט אייביג, איך קען נישט spoil ן אלעס, לאמיר עס מאכן exciting. So, הושע בן בארי, ער רעכנט עס שוין אויס. איז וואס? אה, פון, קוקט פון דארטן ארויף. Okay, פון די תרי עשר איז ער די ערשטע. Now, אביסל, אביסל background פון די history. Now, איך claim נישט צו זיין א בוף, א, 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 וויאזוי הייסט עס? בקי? א בקי, אויך אויך גאנץ גוטע ווארט. אין, אין נביא, איך האב דאך אויך געלערנט אין די זעלבע חדר ווי אונז אלע, אין נביא האט מען נישט געלערנט. די מיידלעך קענען מער ווי אונז ווייל זיי האבן געלערנט געשיכטע. אבער נביא איז מער ווי געשיכטע, מען לערנט אויך זייער אסאך הלכות פון נביא אויכעט. So, דאס איז א אביסל א אינטערעסאנטע געשיכטע, פארוואס? ווייל ס'איז געווען, ביים ערשטן בית המקדש איז געווען מלכות ישראל, ס'איז געווען צום געהאט דוד המלך, צום געהאט שלמה המלך, ס'איז געווען די power, די beauty, די פראכט פון כלל כלל ישראל. ווען שלמה המלך איז געשטארבן, האט זיין זון רחבעם איבערגענומען. רחבעם האט איבערגענומען, האט ער זיך אראפגעזעצט מיט זיינע, מיט די, מיט די טויגליכע פון פון די מלוכה. און ער האט געהאט פון די עלטערע, פון די פריערדיגע דור, ווייסט, פון די משה גבאי, פון די, פון די דאס, און ער האט אויך געהאט די יונגע חברה. Now, די די עלטערע זענען געווען מער באזעצענע, זיי האבן זיך אראפגעזעצט מיט אים און געזאגט אזוי, הער קעניג, אז דו ווילסט מצליח זיין מיטן דור, דארפסטו גיין געלאסן, דו דארפסט זיין nice מיט די taxes, don't overtax, דו מוזט זיין א גוטער קעניג דא. די יונגע זענען געווען מער היץ קעפ, זיי האבן זיך אויפגעשטעלט און געזאגט, מ'דארף דא אריינפירן תקנות, מ'דארף איבערדרייען די מוסדות, מ'דארף זיי נישט אריינלאזן. זיי געווען זייער שטרענג, און הושע האט געמיינט אז די young fresh blood גייט זיין דא די די heroes, און הושע, און אויף דעם שטייט שוין אין גמרא זאגט ער אז אז וויאזוי איך האב עס געשריבן דא, סתירה זקנים בונים און בנין נערים סתירה. אז ווען די זקנים מאכן א סתירה, וואס טייטש זיי איז בונה, זיי build ן אפ. איינער וואס האט שוין זאגט מען מיט חכמה מיט דאס. די youngsters הייבן אן צו מאכן בנין, שטיי ווייט פון דעם, because זיי וועלן נאר מאכן דאס. זיי ווייסן, זיי האבן נישט experience. So דא זענען געקומען די אלטע לייט, זיי האבן געזאגט פאר דעם רחבעם אז ער זאל טון אזוי. למעשה עס איז געווען א disaster, און ביז די אייבערשטער איז געקומען צו ירבעם וואס איז געווען א צדיק, ירבעם בן נבט, און נאכדעם איז געווען א צדיק, און האט אים געזאגט דו זאלסט זיין מלך אויף. 10 שבטים. ס'איז געווען 10 שבטים דארטן, און די אנדערע צוויי איז געווען געבליבן מיט רחבעם. יענץ האט געהייסן Judah, מלך מלכות יהודה, וואס איז אונזערס בעצם, די אידן, די אידן קומען פון דארטן, Judah, פון יהודה. און נאכדעם די אנדערע איז געווען 10 שבטים, אבער פון די 10 שבטים, איך כאפ ווי גרויס ס'איז, ווייל אונז זעמיר נאר צוויי, אונז זעמיר פרעגט אבער פארוואס כלל ישראל איז די עלטסטע פאלק און ס'איז אזוי פיצי? ס'איז דא 10 שבטים וואס אונז ווייסט מיר נישט ווער זיי זענען. ס'איז דא פארשערס וואס טרעפן אין אפגאניסטאן די פאשטאן, די קאשטא, די פאשטא, די טאליבאן, אלע זאגן אז זענען געווען אידן. but אונז ווייסט מיר נאכנישט, משיח וועט קומען וועלן אלע צוריק קומען וויסן. אבער יענע, אינצווישן די 10 שבטים איז אפרים געווען די most popular, most פארוואס זיי האבן געהאט די cash. אפרים האט געהאט געלט. so מ'האט זיי אייביג גערופן די ווען מען האט referenced די בני ישראל, די 10 שבטים האט מען גערופן אפרים, especially די נביא. אפרים, אפרים קום שוין אהער. אפרים איז געווען, האט מען גערופן אזוי. so, הושע האט אין די beginning געווען מורא'דיג אנגעווייטאגט אז די 10 שבטים האבן אנגעהויבן צו זינדיגן, corruption, אלעס איז געקומען פון דארטן, זייער שטארק. אזוי ווייט ער האט געזאגט פארן אייבערשטן, טויש זיי אויף פאר אן אנדערע פאלק. האט דער אייבערשטער געזאגט, נישט איך. אונז גיימיר דאס זען דא, די נביא זאגט עס, דער אייבערשטער זאגט פאר די נביא, טויש נישט, איך בין נישט קיין human being, איך מאך נישט קיין, אה, איך האב געמאכט א mistake, switch, איך האב געמיינט צו זאגן, no. אייבערשטער זאגט עפעס האט ער געזאגט, און ער האט געוואוסט וואס ער זאגט, ס'איז נישט קיין mistakes, אפילו מ'האט געזינדיגט דארף מען תשובה טון טאקע. און מ'קען זיין אויפגערעגט אויף זיי, אבער טוישן? ישעי' האט נישט פארשטאנען וואס ער מיינט, האט ער געזאגט, ווייסטו וואס, דער אייבערשטער זאגט פאר ישעי', האב חתונה מיט די אישה זונה, אזוי שטייט אין אנהייב פון די דאס. כ'האב ביי די אייבערשטער געהייסן, מאכט אזא שידוך, נישט אזא שיינע משפחה, אישה זנינים, טון א שידוך. די ערשטע קינד האט ער געגעבן א נאמען לא עמי, ס'איז נישט מיין פאלק. די נעקסטע האט געזאגט לא, וויאזוי האט ער אים גערופן די צווייטע, כ'האב עס אפגעשריבן דא, לא רחמה. נישט רחמה. די דריטע יזרעאל, Israeli. ניין, יזרעאל מיינט צו זאגן אויף א negative אופן ווי זיי פארגיסט די בלוט. שוין גייט זיך אלעס נעמען און ארויסלייגן, okay. און אזוי האט ער, און נאכדעם האט דער אייבערשטער געזאגט, יעצט לאז איבער די ווייב, גט דיך מיט איר. איך קען נישט, איך, ס'איז מיין ווייב, איך קען נישט. אה, דו קענסט נישט. אה, ס'איז געווען א message זיי זאלן וויסן. ס'איז דא אסאך מפרשים וואס זאגן אז ס'איז נישט אינגאנצן געווען אזוי די מעשה, ס'איז נאר א משל, די אייבערשטער האט נאר געמאכט א משל, ס'איז דא וואס זאגן אז יא, ס'איז יא געווען, כ'מיין רשי זאגט אז ס'איז נאר א צו פארשטיין, ער האט אים פארשטיין געגעבן, יעצט פארשטייסטו שוין? אבער עס איז דא מפרשים וואס זאגן אז ס'איז געווען literally, literally, אז ער האט חתונה געהאט מיט זיי און דאס איז געווען זיינע קינדער און אזוי, און עס איז געווען א גאנצע סיסטעם. אבער דא, בעיקר וואס מ'זעט דא איז אז ישעיה געבט מוסר פאר פאר אפרים כסדר, און ער זאגט, און שוין, אונז גיימיר אריינגיין דא, יעצט די נביא ווי מ'הייבט אן דא גייט נישט זיין די הפטורה וואס אונז זאגן מיר, די הפטורה וואס אונז זאגן מיר הייבט זיך אן דארט ווי מ'גייט זיין דינסטאג, but אונז גיימיר אביסל, אונז מיט די ספרדים, מ'גייט אביסל אחד זיין, איחוד, so ווען עס טרעפסט דיינע friends פון ארגענטינא, זאלסטו זאגן, איך בין מיט דיר. פארראטסטו. פארראטסטו. זייער גוט. ועמי תלואים למשובתי, ער האט מוסר, ער זאגט מוסר, מיין פאלק תלואים, ס'הענגט אזוי, קווענקלט זיך, צו זיי זאלן זיך, למשובתי, צו זיי זאלן זיך צוריקקערן צו מיך, ואל על, דאס זעט מען אויך די חברה, אל על קומט אריין אין פסוק, ואל על יקראו, פון דא מיין איך האבן זיי גענומען דאס, אבער די פסוק וואס ס'מיינט איז ואל על יקראו, זיי קומען זיך נישט צוזאם יחד צוזאמען לא ירומם, זיי דערהייבן זיך נישט צו מיך, ווען איך הייס זיי זיך אויפהייבן, קומען זיי נישט, און אל על געוואלט מ'זאל יא קומען, ס'איז זייער אינטערעסאנט וויאזוי ס'ארבעט, okay. Speaking about that, כ'האב נישט געוואלט אויפברענגען אל על, but מענטשן האבן געזאגט אז ס'איז דא שיעורים דארטן, און so יא, so מ'קען דארטן, וואס? אויף אל על זאל מען ארויפגיין און יא, זאל, אז טאמער איינער חלילה ווערט נכשל און ער קומט אן, זאל כאטשיג, זאל ער כאטשיג האבן וואס צו זעהן אויך, אויף אידיש. שוין. איך שוין זיין, okay, דאס גייט זיין ווי יעדן גע flag ט די גאנצע זאך דא. איך, די אייבערשטער פרעגט, איך אתנך אפרים, אוי, ווי, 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 ווי זאל איך אים געבן? ווי זאל איך דיך געבן? וויאזוי זאל איך דיך, אפרים, איבערגעבן פאר די הענט פון בבל? כאטש איך האב דאס געזינדיגט, איך האב דיך איבערגעגעבן פאר בבל. עם אגנך ישראל, ווי זאל איך דיך ישראל, מיינט די פאלק ישראל וואס פון די 10 שבטים, איבערגעבן צום פיינט? איך אתנך כאדמה, ווי זאל איך דיך מאכן אזוי ווי אדמה, עס איז געווען די פינף שטעט וואס עס איז געווען צווישן סדום, איז געווען אויך אדמה, און עס איז אויך געווען צבוים. איך אתנך אדמו אשימך כצבאים, איך וועל דיך מאכן אזוי ווי די שטעט וואס מען האט אונטערגעברענגט און איבערגעדרייט, נהפך עלי לבי, ס'איז איבערגעווארן מיין הארץ, כאטש איך בין אויפגערעגט אויף ענק, צו רחמנות אבער, איך האב רחמנות אויף ענק. לא אעשה חרון אפי, איך וועל נישט טון מיין, איך וועל נישט טון מיין צארן, חרון אפי, לא אשוב לשחת אפרים, איך וועל נישט צוריקציען פון מיינע רייד וואס איך האב געזאגט, לא מאסתם ולא געלתם לכלותם, איך האב זיי צוגעזאגט איך וועל זיי קיינמאל נישט פארמיאוסן און פארווערדיגן און פארלענדן, עס מ אפילו, איך וועל נישט פארדארבן אפרים די די חברה, אפילו ווי זיי זענען. אנכי, איך בין גאט, אנכי השם אלקיך, ולא איש, איך בין נישט קיין human being, בקרבך, אין דיין שטאט ירושלים, קדוש, וועל איך מאכן רוען מיין שכינה ולא אבוא בעיר, און איך גיי נישט גיין אין קיין אנדערע שטאט, איך גיי נישט איבערנעמען אנדערע שטעט, דאס איז א reference אז די רוימים זיי האבן געמיינט אז רוים גייט ווערן די נייע פלאץ ווי דער אייבערשטער גייט רוען, האבן זיי געבויט די וואטיקאן, די גאנצע זאך איז געבויט אלעס based אויפן בית המקדש, sure, און האבן זיי געוואלט אזוי שטארק די בית המקדש כלים דארטן, ס'איז דא צו ס'איז נישט דא, conspiracy theory I don't know, asking questions, but ס'איז דא 11 שטאק אונטערן וואטיקאן, וואס דארטן איז דא באהאלטן זיכער כלים פון בית המקדש. די שאלה וועגן די מנורה, וואס? וועגן די מעשה, ווי מ'זאל עס ווייזן איינעם. יא, געדענקסט איך האב דערציילט די מעשה? אז ס'איז יא געווען רב בלאך איז געווען דארטן, און מ'האט אים מ'האט דעמאלטס געוויזן די די זיי האבן זיי האבן טויזענטער טויזענטער כתבי ידות און ספרים אלטע ערשטע דרוקן, זיי האבן געהאט א רמב ם דארטן, און אזוי ווי געהערט מ'גייט זעהן די רמב ם האט ער געזאגט פאר די רבנים וואס זאל איך קוקן מ'זאל נאכקוקן מ'גייט זעהן די ערשטע דרוק אין רמב ם, האבן זיי געטראפן עפעס א סתירה אין רמב ם שטייט האשה נקנית בכסף בשטר ובביאה, איז די מחלוקת צו בכסף או בשטר או בביאה, צו בכסף בשטר ובביאה צו מ'דארף אלע דריי, און ס'דא א סתירה אין רמב ם, so האבן זיי געוואלט וויסן וואס איז די original דרוק אין רמב ם דארטן. שוין, ער איז געווען זייער excited ער גייט דא טרעפן א מורא'דיגע זאך, ער קומט אן דארטן, און מ'לאזט אריין די חברה דארטן, נישט אונטן צו שטארק, נישט אריינגעלאזט קיין אידן דארט, מ'האט נאר געעפנט, ער קומט אן זעט ער אלעס אונטער א גלאז, מ'קען גארנישט מישן, זיי האבן plain געעפנט איין page פון עפעס א איין, די רמב ם האט פול מיט volumes, מ'האט געעפנט איינס, און דארטן דארף ער קוקן, און ער איז געווען אזוי אנטוישט, אוי, איך האב נישט קיין, מיין גאנצע heroism איך געווען אז איך גיי נאכקוקן דאס און איך גיי עס טרעפן, און guess what, ער קומט אן, ער קוקט אריין דארטן, ס'איז אויפגעמישט צו יענע page. און exactly דאס איז געשטאנען, עס איז געווען א message פון רמב ם וואס איז געווען, און איך געדענק שוין נישט, I'm sorry, don't quote me, אבער יעצט קענסט עס נאכקוקן ראביי בלאך, איך האב עס געהערט פון זיין אייגענע מויל, נאר מיין memory ארבעט נישט אזוי גוט, so איך געדענק נישט וואס ער האט געזאגט. אה, גוט מארגן. שוין. נהפך עלי לבי יחד נכמרו נחומי. יחד, יא דא האלט איך. וויאזוי? אבער לא אעשה חרון אפי, איך וועל נישט טון מיין צארן, לא אשוב לשחת אפרים, איך וועל נישט צוריקציען פון מיין רייד, לא מאסתם ולא געלתם, כי קל אנכי ולא איש, בקרבך קדוש ולא אביר, איך האלט שוין next. אחרי השם ילכו, ישראל וועלן גיין נאך די אייבערשטער, און די אייבערשטער וועט שרייען ווי א לייב, די אידן זאלן גיין נאך אים, ארויס פון גלות, כאריה ישאג, אזוי ווי א לייב וועלן זיי שרייען, קומטס ארויס פון גלות, כי הוא ישאג, ווייל ער וועט שרייען, ויחרדו בנים מים, און פון די מערב זייט, פון די west, פון איבעראל, וועלן קומען אלע איינזאמלען די פארטריבענע קינדער וועלן קומען אהיים פון גלות, איינמאל דער אייבערשטער שרייעט אויס מיט זיין געשריי, ווען מ'וועט הערן דעם קול שופר, העלן מיר שוין אלע וויסן מ'וועט קענען גיין לחיים. איינער האט זיך אפגערעדט אז איך טרינק נישט פון די coffee, און אפשר איז נישטא קיין coffee אינעווייניג אפילו, conspiracy theories האבן זיך אנגעהויבן צו וועבן איבער די קאווע. וויל איך דא ווייזן פארן גאנצן עולם, לחיים! לחיים! אה, שכוח ר' יואל, שכוח. by the way דער מנהג גייט שוין אן פאר פינף יאר, איז נאך סאך פאר עס איז געגאנגען broadcast live, איז אברהם יואל יעדן טאג קומט ער מיט א הייסע coffee, און יעדן טאג נעמט ער אוועק א קאלטע coffee. און אבער דאס געבן די coffee פאר דעם געטשיר באקומט מען שכר פאר דעם אליין שוין, אפילו איך האב גארנישט געטרינקט פון דעם, אבער וויבאלד ער געבט עס און ער מאכט עס מיט אזא מסירות נפש, געב איך אזא sip אלעמאל פון דעם, שכוח לחיים לחיים, פאר דעם זכות, attention שדכנים. א איבערגעגעבענע. וויאזוי? א משמש יותר מלמדו, זעסטו? שוין, לייג עס ארויף די resume. okay, ווייטער, ווייטער. ני ני, כי הוא ישאג ויחרדו בנים מים, יחרדו כציפור ממצרים, זאלן זיך איילן צו קומען פון מצרים, וכיונה, און אזוי ווי א טויב, מארץ אשור, פון אסיריע, מען רעדט נאר אויס די צוויי לענדער ווייל דאס זענען געווען אסאך אידן וואס האבן זיך פארשפרייט דעמאלטס דארטן, but ס'מיינט צו זאגן די גאנצע גלות, והושבתם און זאלט צוריק קערן אל בתיהם צו זייערע הייזער, נאום השם זאגט דער אייבערשטער, סבבוני בכחש אפרים ובמרמה בית ישראל. עס האט מיך ארומגערינגלט, סבבוני, עס האט מיך ארומגערינגלט מיט ליגנט, אפרים, און מיט פאלשקייט די הויזגעזינד פון ישראל, ויהודה עוד רד עם אל, אבער יהודה הערשט נאך מיט יראת השם יתברך. רעדט ער דא וועגן יהודה, וועגן די פאלק יהודה וואס זיי זענען יא געווען נאך. ועם קדושים נאמן, און מיטן הייליגן באשעפער איז ער באגלייבט צו מקיים זיין זיינע רייד. ס'איז נביא, צו מיר נאך מאריך זיין אביסל מער וועגן די history מיט נעקסטע מאל, but יעצט גיימיר ווייטער, next, איך מוז focus ן, ס'האלט מיר שוין א האלבע שעה אין, און אונז האבן נאך צו cover ן, כתובים, משנה, גמרא, זוהר, שיינע זוהר, הלכה, זוהר איז אייביג שיין, אמת? די עולם האט הנאה פון זוהר, איז shocking. איך האב געמיינט אין די beginning זוהר וועל איך זאגן אזוי שנעל, אפזאגן, אפכיפערן אראמיש, but למעשה וויבאלד ס'איז אראמיש דאס מוז איך מיך עס גוט פארקוקן, און ס'ווערט שיין פארגעקוקט, הלוואי קען איך די משניות אויך אזוי גוט פארקוקן ווי די. וויאזוי? איך האב געטראפן א, אה, איך האב געטראפן דא אין די פלאץ ווי איך בין יעצט. איך ווייס נישט, איך לאז עס פאר א surprise, יעצט קענסט guess ן ווי ס'איז. האב איך געטראפן, אופ, נישט אין שבת גערעדט, עס איז א מלאך, בא מלאך והסתר על פניו, שוין, האב איך געטראפן א מענטש פון לעבענאן, און ער רעדט אראמיש, ער קען אראמיש, זאג איך אים, הייסט עס אמת'דיג? יא, זאג איך, זאג איך אים, בריך שמיה דמארי עלמא, בריך כסטרח ואלך, און ער גייט, הו הו, ס'איז א אנדערע accent, זאגט ער, יא, זאגסט מיר, זאג איך, יהא שלמא רבא, מן שמיא. און איך wow! so, ער האט נישט געקענט אזוי גוט ווי מיך. איך קען עס, איך זאג איך אים, איך קען עס פון 2000 יאר צוריק, איך קען עס fluent. וואס ווייסט א גוי? ווייסט איך ניין, לערן א גוי, גיי לערן א גוי, ברוך שמיה, ווייסט איך okay. but ס'איז דא א גרויסע פאלק אין אסיריע, אין סיריע, אין לעבאנאן, וואס זיי רעדן אראמיש נאך יעצט. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל ס'איז מער similar צו די אראמיש ווי אונז קען מיר היינט. ווי מען מיינט, ס'איז זייער אינטערעסאנט. okay, יעצט גייט כתובים משלי, כתובים משלי, שלמה המלך זאגט אזוי, געדענקסט מען האט אויסגערעכנט פאריגע וואך געווען six, seven, יעצט גייט מען צום זיבן, יעצט גייט ער אויסרעכענען די זאכן. יא? וועלכע זענען די זיבן זאכן? עיניים רמות לשון שקר, די אויגן וואס הייבן זיך אזוי, האלטן זיך גרויס, לשון שקר, א פאלשע צונג, וידיים שופכות דם נקי, און הענט וואס פארגיסט אומשולדיג בלוט, לב חורש מחשבות און, א הארץ וואס טראכט געדאנקען פון זינד, רגליים ממהרות, פיס וואס לויפן, לרוץ לרע צו לויפן פאר שלעכטס, יפיח כזבים עד שקר, די וואס רעדן ליגנט, עד שקר זאגן פאלשע עדות, און משלח מדנים בין אחים, און רייצט אן מחלוקת צווישן גוטע פריינט, וויאזוי? מען רעדט לשון הרע, דאס איז שוין די זיבעטע, און דאס איז די הארבסטע, six, seven, דאס איז די הארבסטע. נצוי בני, זאגט דער הייליגער שלמה המלך, היט אפ מיין זון מצוות אביך, די אנזאגן פון דיין פאטער, ואל תטוש, און זאלסט נישט פארלאזן תורת אמך, די לערנונג פון דיין מאמע. קשרם על לבך תמיד, בינד זיי אן אויף דיין הארץ, carry it in your heart פאר אייביג. ענדם על גרגרתך, בינד זיי אויף אויף די האלז ווי א קייטל, האלט עס אזוי ווי עס איז זיין דיך, בהתהלכך תנחה אותך, ווען דו וועסט ארום גיין וועט די לערנונג פירן אויף גוטס, אויפן גוטן וועג, ווי דו וועסט גיין וועסט עס מיטשלעפן, וועט דיך עס אייביג האבן מיט דיך, בשכבך תשמור עליך, ווען דו וועסט זיך לייגן, וואס טייטש אין קבר, וועט זי היטן אויף דיך, זי וועט דיך guard ן, וקצותו, ווען דו וועסט זיך אויפוועקן, איז שוין רעדט מען שוין אויף תחית המתים, היא תשיחך, וועסטו שוין ווייטער האבן וואס צו רעדן, וועסט שוין קענען שמועסן דא, וועסט האבן א שמועס ווייטער צו continue ען. יעצט גייט מען אין משנה. משנה זונטאג איז אבי ברכות. מסכת ברכות. פאריגע וואך האבן מיר געלערנט אויף וואס מ'מאכט א בעכער פירות און מ'מאכט א בעכער פרוכט. יעצט גייט מען רעדן וועגן ברכות, ברכה, רבותי, יא, מיר וועלן בענטשן. פון ווי קומט די גאנצע זאך וואס זאגט מען רבותי מיר וועלן בענטשן? יהי שם השם מבורך, ברוך אלקינו. what's this whole story? source, משנה. over 2000 years ago. שלושה שאכלו כאחת. דריי מענטשן עסן אויף איין טיש. חייבין לזמן, קען מען נישט סתם געבן א בענטש און אפפוצן. מען דארף מאכן זימון, מען דארף מאכן אזוי. אכל דמאי, איינער געגעסן דמאי, וואס איז דמאי? דמאי, וואס איז דאס? דאס איז געמעשר'ט צו נישט? דמאי. ס'איז א combination פון צוויי ווערטער. און מעשר ראשון שניטל תרומתו, וואס מ'האט שוין גענומען תרומה פון דעם. און מעשר שני והקדש שנפקדו. והשמש שאכל כזית, און די שמש מיינט דאס די waiter קומט און ער עסט אויכעט כזית. וואס הייסט די waiter? אונז האבן שוין צוגעוואוינט אז די waiters עסן נישט, וואס הייסט די waiter? די ברענג און טראג, אה. כ'געדענק די ערשטע מאל ווען מיין שכן האט אריינגע move ט ביי מיך אין געגנט, דאס איז שיינער, האט אריינגע move ט ביי אונז, און איך האב מיך invited צו עסן א סעודה דארטן, און ער האט געהאט א private chef, און ער האט געהאט waiters, האב איך באמערקט די waiters זענען פרומע אידן, דאס הייסט בחורים'לעך, ער האט גענומען, ער האט געזאגט וואס דארף מען מאכן פרנסה אפאר amigos, לאמיך געבן פאר אפאר אידן זאלן זיי האבן פרנסה, you know, ער האט באצאלט שיין. ער געזיצן דארט און געהאט פול מיט געסט, מען געהאט א private chef אויך א איד, און אלעס איז געווען אידן, וויפיל ער קען געבן פרנסה פאר אידן פארוואס נישט? בקיצור די בחור קומט אריין און ער לייגט אראפ א שיינעם גרויסן טעלער מיט, די שעף האט צוגעגרייט א א delicious אזוי ממש די וואסער קען קומען אין מויל ווען מען האט נאר געזען די עסן קומט אראפ, און לעזער פרעגט אים דו שוין געגעסן? און ער קוקט אים אן, you didn't eat yet? Oh yeah, don't worry about me. Don't worry, ברענגט א בענקל, זעצט זיך אראפ, קודם עס. וועלכע ברוינפן האסטו ליב? ער נעמט ארויס די טייערסטע ברוינפן, רייסט ארויס, בלופ בלופ בלופ, טרינק עפעס, עס עפעס, אזוי, שוין, נאכדעם, יענער האט זיך קודם אזוי, נאכדעם, ער עסט שוין אפ, אונז האבן געזינגען ביז דערווייל, ער האט געזען ער איז גרייט, יעצט קענסטו גיין און ברענג מיר אריין. so ער care ט פאר א שטייט אין הלכה אז ווען מ'האט א בהמה אדער א חיה זאל מען נישט עסן פאר מ'פיטערט נישט קיין בהמה. מה דאך א בהמה, כל שכן א מענטש, א מענטש וואס פיטערט דיך, א מענטש וואס פירט דיך. דאס האב איך מיך געלערנט דארטן, איך האב געזען דארט בין איך געווען אזוי ווי wow. און אז מ'קען זיך אפלערנען פון דעם, נישט נאר אייביג, מ'דארף care ן, you know, ער האט אלע, וויפיל געלט ער האט, ער דארף זיך, ער דארף זיך זארגן פאר די waiter דא, זאל ער זיך עסן פאר דעם דיין sandwich. עס דא ווי א מענטש. treat אים ווי א human being און beautiful. כ'קען אסאך פארציילן וואס כ'האב געזען דארטן שיינע זאכן פון אים, אבער לאמיר focus ן אויף די baby, focus אויף די משנה. והשמש שאכל כזית, און א שמש האט שוין געגעסן א כזית אויכעט, רעדט מען אויך מ'זאל מצרף זיין צו צו זימון, מ'האט צוויי און די שמש האט געגעסן א כזית, זעצט ער זיך אראפ איז אויך פונקט אזוי ווי די והכותי, וואס זענען כותי? כותי זענען געווען א nation וואס זענען געווארן נתגייר פאר ווייל זיי זענען געווען כאילו גע forced, און זיי האבן מקיים געווען אסאך זאכן אבער נישט אלעס, שפעטער האבן זיי אפגעלאזט, בקיצור ס'איז געווען א disputed זאך, יא אבער דא איז נאך געווען גוט, מזמנין עליהם מאכן זיי אלע צוזאמען זימון, אבל אכל טבל ומעשר ראשון שלא ניטלה בתרומתו ומעשר שני והקדש שלא נטוו, והשמש שאכל פחות מכזית, נאר געגעסן א קליינע ביסל נישט געגעסן מער כזית, והנכרי, אין מזמנין עליהם, א נכרי מיינט צו זאגן איינער וואס איז וואס איז ער איז גע'מל'עט. ער איז ער לערנט ער דאווענט איז א good איז א good א גוטע וואוילע גוי אבער ער איז זיך נאך נאכנישט גע'טובל'ט אין די מקווה that's how powerful מקווה איז מקווה איז אזוי powerful אז ס'קען מאכן פון א גוי א איד יענע סעקונדע ווען ער טובל'ט זיך אזוי powerful ווען א מענטש גייט אין מקווה א איד רבי נתן האט געזאגט מה דאך ס'קען מאכן פון א גוי א איד קענסט זיך פארשטעלן וואס ס'קען מאכן פון א איד so די אלע חברה וואס זענען צוזאמען איינמאל זיי האבן אליין זיי קען מען נישט מאכן קיין זימון. let's focus מער ווייל ס'איז שוין 37 minutes. נשים ועבדים וקטנים, פרויען, קנעכט און קליינע קינדער אין מזמנין עליהם, זיי מאכן נישט קיין זימון צוזאמען מיט זיי. ס'איז דא וואס זאגן אז א פרויען אליינס קענען יא מאכן זימון, אבער נישט נישט מיט די מענער. מען דארף זאגן רבותי רבותינותי, ס'איז זיי שווער, so רבותי, און זיי זאגן רבותינותי. okay, נשים ועבדים וקטנים אין מזמנין עליהם עד שכמה מזמנים עד כזית, רבי יהודה אומר עד כביצה. כיצד מזמנים? וויאזוי גייט עס? וויאזוי, how is the procedure? בשלושה, ס'דא דריי מענטשן, אומר הייבט מען אויף, נברך, לאמיר בענטשן, רבותי, נברך, זאגן זיי לשון קודש, אויף אידיש זאגט מען רבותי, מיר וועלן בענטשן, נברך, מיר וועלן בענטשן. בשלושה והוא, אויב איז דא דריי plus ער, אומר זאגט מען ברכו, לאמיר בענטשן. בעשרה אומר, נברך לאלקינו, דעם זאגט מען נו, אלקינו, אלקינו, אה, איין אלקינו, אה. בעשרה והוא, אויב איז דא 10 plus אים, אומר ברכו, זאל געבענטשט זיין, אחד עשרה ואחד עשרה, אחד עשרה ואחד עשרה ריבוא, פון דארטן און ווייטער 10 ביז 10,000, זאגט מען שוין אחד עשרה ריבוא, במאה אומר נברך לה' אלקינו, במאה והוא אומר ברכו, באלף אומר נברך לה' אלקינו אלקי ישראל, באלף והוא אומר ברכו, בריבוא אומר נברך לה' אלקינו אלקי ישראל אלקי הצבאות יושב הכרובים על המזון שאכלנו. שטעל דיך פאר ווען מ'זיצט אין מירון יעצט אין סאטמאר, נברך אלקי ישראל אלקי הצבאות יושב הכרובים, אבער מ'פסק'נט נישט אזוי so רבותי מ'וויל א מענטש. בריבוא והוא אומר ברכו, קען נישט ברוך כך און אחריו, ברוך השם אלקינו אלקי ישראל אלקי הצבאות יושב הכרובים על המזון שאכלנו. רבי יוסי הגלילי אומר, רבי יוסי הגלילי קומט אריין גאנץ אפט, דא האט מען גערעדט וועגן אים. לפי רוב הקהל המברכים, שנאמר במקהלות ברכו אלקים, עס ווענדט זיך וויפיל מענטשן זענען דא, השם ממקור ישראל. אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, מה מצינו בבית הכנסת, אחד מרובין ואחד מיעוטין, אומר ברכו את השם, רבי ישמעאל אומר ברכו את השם המבורך. שלושה אכלו כאחד, אין רשאין לחלק וכן ארבעה. דאס הייסט, איינער קען נישט געבן א זאג, okay איך גיי שוין בענטשן איך פוץ אפ. ניין, ענדערש זאג פארן עולם ביסט שוין גרייט לאמיר מזמן זיין, דו קענסט זיך נישט אפברעכן, קענסט נישט צוטיילן א דרייער אז ס'זאל ווערן אויס מזומנ'עבל. not nice. so, אין רשאין לחלק וכן ארבעה, אפילו ס'איז דא פיר, זאל מען אויך נישט צוטיילן צוויי צוויי און צוויי, וכן חמשה, basically don't break away די דריי. שישה קען מען שוין יא, שישה נחלקין, מאכט צוויי צוויי מנינים, צוויי דרייערס, עד עשרה, ביז 10, דעמאלטס זאל מען שוין מאכן א 10, ווייל דעמאלטס וויל איך האבן א אלקינו, ועשרה אינן נחלקין עד שיהיו עשרים. דעמאלטס דארף איך שוין יא, ס'זאל זיין צוויי אלקיני'ס, אן דעם צוטייל עס נישט. משנה, שתי חבירה שאוכלות בבית אחד, בזמן שמצאותן רואים אלו את אלו, די זיצן דא און זיי זיצן דארטן, ווייל מ'קען זיך זען, הרי אלו מצטרפין, זען מען, קען מען זיך מצטרף זיין, נו, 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 רבותי, יא. ואם לאו, אויב זיי זיצן אין יענע corner, זיי זיצן אין די corner, מ'קען זיך נישט זען איינעם צווייטן, אלו מזמנין לעצמן, ואלו מזמנין לעצמן, עס איז נישט שייך די הלכה פון מ'קען נישט צוברעכן. אין מברכין על היין עד שיתן לתוכו מים, וועגן דעם לייגט מען אריין וואסער אייביג אין די וויין אביסל, בלופ, זאל נישט, נאר ווען לייגט אריין וואסער, דברי ר' אליעזר, חכמים אומרים מברכין מ'קען יא. זאגט די גמרא, אמר שמואל, לעולם אל יוציא אדם עצמו מן הכלל, א מענטש זאל זיך נישט ארויסנעמען פון כלל, תנן האט מען געלערנט בשלושה והיא, אונז האבן געלערנט יעצט, בשלושה והיא אומר ברכי, אימא אף ברכי, מכל מקום נברך עדיף. דאמר רב בר אהבה אמר בר רב, תנינא שישה נחלקים עד עשרה, אז זעקס קען מען צוטיילן ביז עשרה, אי אמרת בשלמא נברך עדיף משום הכי נחלקין, אלא אי אמרת ברכי עדיף, אמאי נחלקין פארוואס קען מען זיך אפטיילן, אלא משמע מינה נברך עדיף ס'איז בעסער אז מ'זאל יא זיין צוזאמען מ'זאל זאגן נברך. שמע מינה פון דעם נעמען עס ארויס, תנא אמר הכי, בין שאמר ברכי בין שאמר נברך אין תופסין אותו על כך, והנקדודין תופסין אותו על כך, יא די די נקדודין זענען די נו וויאזוי הייסט מען א נקדודין? די מענטשן וואס שטעלן זיך אלעס זאל זיין פונקטליך, די וואס זענען מדקדק. ומברכותיו של אדם ניכר אם תלמיד חכם אם לאו, לויט ווי א מענטש בענטשט דערקענט מען צו ער איז א תלמיד חכם אדער נישט, כיצד, וויאזוי דערקענט מען דאס? רבי אומר ובטובו, איינער זאגט, ובטובו חייני, ובטובו מיינט צו זאגן אין מיט זיין גוטס, הרי זה תלמיד חכם. ומטובו, און פון זיין גוטס, הרי זה בור. פארוואס? אז מטובו זעט אויס ווי ער זאגט אז דער אייבערשטער געבט אונז נאר אביסל פון זיין פון זיין גוטס, ער האט אסאך גוטס, אביסל פון זיין גוטס געבט ער אונז, און און נאר אויף צו קענען לעבן, דאס איז א מרצות. ובטובו, מיט זיין גוטסקייט. אמר ליה אביי לרב דימי והכתיב ס'שטייט דאך, ומברכתך יבורך את בית עבדך לעולם, פון דיין ברכה וועט געבענטשט ווערן די שטוב פון דיין קנעכט אויף אייביג, דאס איז ומברכתך מיינט צו זאגן און פון דיין ברכה זעט מען יא אז ער נוצט א language מברכתך און נישט בברכתך, זאגט מברכתך. בשאלה שאני, ווען מען בעט איז א אנדערע זאך. ווען מען בעט פון יענעם איז נישט איז אנדערש ווייל מען קען נישט בעטן א גרויסע זאך. נאר מען בעט א קלייניקייט פון א ארעמאן וואס בעט ביי די טיר, אבער דאנקען דארף מען מיט א ברייטקייט. פרעגט די גמרא, בשאלה נמי כתיב, אבער בשאלה זעט מען אויך אז ס'שטייט די לשון הרחב פיך ואמלאהו, זעט עפן אויף דיין מויל און איך וועל עס אנפילן, זעט מען אויך אז די גאנצע פארלאנג מען קען בעטן אז א גרויסע זאך. ענטפערט די גמרא, האי בדברי תורה כתיב, ווען מען בעט צו לערנען תורה מעג מען יא בעטן מיט א ברייטקייט. תניא, האט מען געלערנט אויך אין א ברייתא, רבי אומר, בטובו חייני הרי זה תלמיד חכם, בטובו חיים הרי זה בור. נאר רבי אילעא מתני איפכא, און פארקערט, ולית הלכתא כרבי אילעא. און הלכה נישט אזוי ווי רבי אילעא. אמר רבי יוחנן, נברך שאכלני משלו הרי זה תלמיד חכם. דער וואס זאגט למי שאכלני משלו הרי זה בור. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, והא אמרינן למי שעשה ניסים לאבותינו, מ'זאגט דאך ביי הבגדים. יא? ולנו את כל הניסים האלה, זעט מען דארטן למי, אמר ליה התם מוכחא מילתא, דארט ווייסט מען קלאר וועם מען מיינט דא, מען רעדט דא פונעם אייבערשטן מען זעט קלאר, מאן עביד ניסים ווער טוט ניסים, קודשא בריך הוא. אמר רבי יוחנן, ברוך שאכלני משלו, איינער וואס זאגט ברוך שאכלני משלו, הרי זה תלמיד חכם. ווער זאגט ברוך על המזון שאכלני, הרי זה בור. ער דאנקט נישט די אייבערשטער וואס געבט אונז די המרות, ווייל ער דאנקט נישט דעם אייבערשטן וואס ער געבט אונז דאס עסן. ער זאגט, ער דאנקט דעם מזון, על המזון פון. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, לא אמרן אלא בשלושה דליכא שם שמים, אבל בעשרה דאיכא שם שמים, מען רעדט דארט קלאר, מען רעדט פונעם אייבערשטן, זאגט אלקינו, מוכחא מילתא ווייסט מען שוין קלאר, קען מען זאגן על המזון שאכלני. כדתנן צום לערנען כענין שהוא מברך כך עונין אחריו, איינער וואס זאגט ברוך השם אלקי ישראל אלקי צבאות גשם כרובים על המזון שאכלני, ענטפערט מען אזוי, טאמער פרעגט מען ענטפערט מען אזוי. שוין, זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש. רבי חייא פתח ואמר, רבי חייא האט אנגעהויבן און האט אזוי געזאגט, ער האט געדרשנט אין תהלים, דוד המלך זאגט, דוד המלך זאגט אין תהלים, דברי עוונות גברי מני, די מיינע זינד האבן זיך מגבר געווען מני פון מיך, פשעינו אונזערע זינד, אתה תכפר זאלסטו פארצייען. דא זעסטו א לשון, א language exchange, change, זעסט ס'הייבט זיך אן קודם, ס'איז א difference, קודם הייבט ער אן רעדן וועגן מיך, און נאכדעם רעדט ער וועגן אונז. so איך האב געזינדיגט און אונזערע זינד זאלסטו מכפר זיין, וואס גייט דא פאר? זאגט דער הייליגער זוהר רבי חייא זאגט אזוי, האי קרא קשיא, ס'איז דא א שווערע קשיא דא, דלא סיפא רישא ולא רישא סיפא, די רישא און די סיפא זענען רעדט מען פון איין לשון יחיד און מען ענדיגט בלשון רבים, אלא דוד בעי על גרמיה, דוד האט געבעטן, קודם בעט ער מחילה פאר זיינע אייגענע זינד, קודם בעט ער פון מיך, לבתר, נאכדעם בעי על כולא בעט ער פאר אלע עבירות, ווייל וואס זאגט ער, דברי עוונות גברי מני, מיינע עבירות. איך ווייס אליינס אז איך האב געזינדיגט, so דאס קען איך רעדן פון. אבל, כמה חייבין אינון בעלמא דאתגברי חובייא עלי יתיר מני, וויפיל רשעים זענען דא אין די וועלט וואס האבן געזינדיגט נאך מער פון מיך, און זייערע עבירות זענען זייער אסאך. הואיל וכן, אויב איז טאקע אזוי, לי ולהון, פאר מיך און פאר זיי, פשעינו, אונזערע זינד, אתה תכפר זאלסטו מכפר זיין. תא חזי קום און זע. בשעתא דחייבין סגיאין בעלמא, ווען ווען רשעים ווערן נתרבה אויף דער וועלט, אינם סלקין עד ההוא אתר, גייען זיי נישט ארויף נאר ביז יענעם פלאץ, דספרי דחייבי אתפתחו, דארט וואו די ספרים רשעים זענען אפן, צו זיי דן זיין, צו לזכות, אדער פארקערט. כמו דאת אמר אזוי ווי שטייט דינא יתיב וספרין פתיחי, די אייבערשטער זיצט דארט אויפן כסא הדין און די טויערן זענען די ספרים זענען אפן. והאי ספר און עלה קיימא אדער שטייט לעילא מרישא דדוד איז זענען אויפן קאפ פון מלכות וואס איז העכער פון דוד המלך. so ער קען נישט reach ן בעצם דארטן, so נוצט ער זיינע עבירות וואס זענען דארטן און ער מצרף און נאכדעם זאגט ער זיי מכפר. ווייל אן דעם ס'זיצט העכער העכער מלכות, ס'איז העכער דוד, so ער קען בעטן פאר וואס ער זיצט ביי זיך. אה, איז איינע פון די זאכן וואס ער האט מיך געזאגט אויף אראמיש זאגט מען כרסיא, א בענקל. כרסיא יקירי קדישא, יא. בגין כך דברי עוונות גברי מני, ווייל דא, און וועגן דעם פשעינו אתה תכפר, אונזערע זינד אלע קענסטו יעצט מכפר זיין. איך האב שוין מיטגעלייגט, איך האב אריינגעלייגט א דאלער, יעצט איז עס אלע אונזערע געלטער. יעקב, זאגט ער אזוי, יעקב האט זיך מורא געהאט פון עשיו, כאטשיג דער אייבערשטער האט אים מבטיח זיין איך וועל זיין מיט דיך גאנצע צייט, וואס האסטו מורא פון עשיו? ער האט מורא געהאט כגוונא דא, די זעלבע זאך וואס איז געווען דא, ער האט מורא געהאט ווייל ער האט געזינדיגט, ווייל בגין כך לא האמין, ער האט נישט געגלייבט אז מען וועט אים מציל זיין, זאגט דער הייליגער זוהר, אי תימא דלא האמין בקודשא בריך הוא, וואס מען זאגן אז יעקב האט נישט געגלייבט אינעם אייבערשטן, חס ושלום צו זאגן אזוי, זאגט ער, לא, דאס איז זיכער אז נישט, ער האט זיכער געגלייבט אינעם אייבערשטן, אלא דלא האמין ביה בגרמיה, אין זיך האט ער נישט געגלייבט. דאס איז די גרעסטע פראבלעם מיט אונז, אונז גלייבן נישט אין זיך, דער שטייט ביי מודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, רבה אמונתך, זאגט דער אייבערשטער דיין אמונה איז אזוי גרויס, דיין אמונה? דער אייבערשטער האט עפעס אמונה? אין וועם גלייבט ער? אמונה אין מיך, אמונה אין דיך, ער גלייבט אין דיך, און that's why he gave you back די נשמה, ווייל ער גלייבט אין דיך. so די כביכול דער אייבערשטער גלייבט אין דיך, otherwise וואלט ער נישט געגעבן די נשמה, ער זאגט okay דיין דזשאב איז done, באט ער גלייבט דו גייסט נאך מאכן א difference היינט, ער גלייבט אז דו מוזט היינט דא טאג, מיין ער געבט עס אזוי אריבער. so דא די פראבלעם איז געווען אז אונז גלייבן נישט אין זיך, דער אייבערשטער אבער גלייבט אין אונז, so דער אייבערשטער גלייבט אין אונז דארף מען זיכער גלייבן אין אונז. so ער, יעקב אבינו, האט נישט געגלייבט אין זיך ווייל ער האט מורא געהאט, ער האט מדקדק געווען אין זיינע חטאים, ויהי חובה, ער האט מורא געהאט ער האט געטון א חטא, ויהי חובה ימנע לי, און דאס האט אים צוריקגעהאלטן דלא יתיב בשלום, ער זאל נישט, אזוי האט ער מורא געהאט ער זאל נישט קענען צוריקגיין בשלום, ואסתלקה נטירא מיניה, און ס'איז אראפגענומען געווארן די שמירה פון אים, ובגין כך לא האמין בגרמיה, און וועגן דעם, ווייל ער האט מורא געהאט די חטאים האבן אוועקגענומען די שמירה, האט ער נישט געגלייבט אין זיך אליינס. האט ער געזאגט והיה השם לי לאלקים, השם, ווייסט יעדער איינער איז מידת הרחמים, אלקים איז מידת הדין. האט והיה השם לי אפילו רחמי, אפילו ווען כ'וועל צוריקקומען בשלום, אפילו רחמי כד אתיב בשלום, איך וועל לייגן די דין פאר מיך, ניין, איך וועל לייגן די רחמים פאר מיך, כד אתיב בשלום אשוי לקבלא דדינא, ווען איך וועל צוריקקומען וועל איך קענען נוצן די מידת הדין, אבער יעצט מוז איך האבן רחמים. בגין דאנא פלח קמיה תדיר, ווייל איך איך ארבעט פאר אים, איך טוה די עבודה פאר אים אלעמאל. אמר רב אחא אמר יעקב, רב אחא זאגט אזוי, יעקב האט געזאגט, השתא לא אצטרכינא לדינא, יעצט דארף איך נישט האבן, איך דארף נישט צוריקקומען צו מידת הדין, ווייל איך ס'איז מיר גענוג מידת הרחמים יעצט, כד אתיב לבית אבא, ווען איך וועל צוריקקומען צו מיין טאטנ'ס הויז, אתכלילנא בדינא, וועל איך מיך אויך נכלל ווערן מידת הדין, ואתקשר ביה און איך וועל connect ן זיך מיט דעם. אמר רבי יוסי לאו הכי, ס'איז נישט אזוי, ניין. דו זאגסט אז אויפן וועג האט ער נישט געדארפט האבן מידת הדין, ניין, ער האט געזאגט פארקערט, אלא אמר, ער האט געזאגט אזוי, השתא אם יהיה אלקים עמדי, יעצט עס איז זיין אלקים, מידת הדין העט זיין מיט מיך, העט זיין בדין אז מוזן זיין שמירה אויף מיך. אסאך מאל זאגט מען אז מען מוז צוקומען מידת הדין אין א רחמים, ווייל אפילו עס איז נישט באשערט פאר דיך, אבער א דין איז א דין, דין איז מיט תקיפות, און דין זאגט אז די דין זאגט איך מוז יעצט היטן אויף דיך, עס איז א, it's an order. so כאטשיג דאס געזינדיגט דאס ס'איז נישט דא קיין צייט פאר קיין flimsiness דא דאס איז א חק, חק, הער דינא איצטריכינא לנטרא לי, איך דארף פון די מידת הדין פאר מיין שמירה, עד דאתיב בשלום לבית אבא, איך זאל קענען צוריק גיין צו צום טאטנ'ס הויז. אבל כיוון דאתיב בשלום, איינמאל כ'וועל צוריק קומען בשלום, אתכלילנא רחמי בדינא, וועל איך שוין אויך נכלל זיין רחמי מיט דין, ואתקשר בקשירא דמהימנא לאכללא כולא ביחד, כ'וועל אלעס נכלל זיין אין א קשר פון אמונה וואס דאס איז שוין מלכות, ביידע צוזאמען, כולא בחד, אלעס צו קענען מכלל זיין אלע, נכלל זיין אלע ספירות. הלכה, רמב ם, לעולם ילמד אדם תורה, very important, זעסט דאס טוט מען אונז יעצט, קודם זאל מען לערנען תורה ואחר כך ישא אשה און נאכדעם חתונה מיט א פרוי. שוין, די בחורים לערנען, קען מען שוין גרייט זיין, מען הערט שוין אויס. שאם נשא אשה תחילה, אויב האט מען קודם חתונה מיט א פרוי, ביי די 18 יאר גייט א חתונה האב. אין דעתו פנויה ללמוד, גייט זיי זיך לערנען יעצט, מוז מאכן rent, מוז באצאלן דאס, די boss call ט אים, איך קען נישט יעצט. ואם היה יצרו מתגבר עליו, אבער טאמער א בחור וואס זיין יצר איז מתגבר אויף אים, עד שנמצא, ער וועט זיך מתגבר זיין ביז ער וועט טרעפן א ווייב, שאין ליבו פנוי, ער קען אפילו נישט לערנען קיין תורה יעדעס, דעמאלטס ישא זאל ער קודם חתונה האבן, ואחר כך ילמד תורה, נאכדעם זאל ער לערנען תורה, איי ס'איז שווער צו לערנען תורה, העסטו watch ן די חק, העסטו cover ן אלעס, און העסט ארבעטן, אויפן וועג צו די ארבעט, פון די וועג צו די ארבעט, קען מען מיטהאלטן דאס, און עס האבן ביידע, סיי א אישה, א גישה טובה, און סיי תורה וואס איז נקרא טוב, טוב לתורת פיך מאהבה זו וחסד. משנה, סעיף ב', מאימת האביו חייב ללמד תורה, א קינד איז נישט מחיוב אין גארנישט, דער טאטע איז מחיוב צו מחנך זיין, און צו לערנען מיטן קינד תורה, אבער פון ווען הייבט זיך עס אן? מאימת פון ווען אן? די ערשטע משנה וואס מ'לערנט, right? אביו חייב ללמד תורה, ווען דארף דער זון, די טאטע לערנען מיטן קינד תורה? משיתחיל לדבר, ווען הייבט מען צו רעדן? טאטי! okay, גרייט, מלמד תורה דארף מען אים אויסלערנען, מלמד דארף אים אויסלערנען, וואס זאל מען אויסלערנען? תורה ציוה לנו משה קהלת יעקב, און נאכדעם אויך לערנען שמע ישראל ה' אלוקינו השם אחד, מען לייגט די רעכטע האנט אויף די אויגן, און מען מיינט ס'איז נאר א קינדערישע זאך, but guess what, נאכן קריג איז בידיעה די story אז ס'איז געווען זייער אסאך קינדער וואס זענען געבליבן ליידיג נעבעך אן קיין עלטערן, נישט געהאט וואו צו לייגן דאס, נישט געהאט וואו צו לייגן, האבן די Christian missionaries גענומען די חברה אריין ביי זיך, יעצט האט מען א גאנצע באנדע נייע future גלחים'לעך, מ'גייט צונעמען די מוסדות, מ'האט אריינגענומען פול מיט אידישע קינדער, זיי זענען צו קליין צו קענען אפילו רעדן אדער זאגן עפעס, אבער עס זענען געקומען די אמעריקאנער רבנים, דעמאלטס זענען געווען אפאר רבנים, רבי אליעזר סילווער, איך מיין רבי יצחק הערצאג מיט אפאר רבנים זענען געגאנגען, מ'האט זיי געגעבן רשות אריינצוגיין אין די monasteries און ארויסראטעווען אידן, אבער גיי ווייס, אלע קינדער האבן אויסגעקוקט די זעלבע, קליינע קינדער, זיי האבן נישט געדענקט קיין סאך, וואס טוט מען? איז רבי אליעזר סילווער אריינגעקומען און האט אויסגעשריגן, די רעכטע האנט אויף די אויגן, אה, מלך נאמן שמע ישראל, און מען געזעט אלע קינדער האבן אויפגעהויבן אזוי און געגאנגען אזוי, קליק, קינדער, קינדער, טק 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 טק, און אזוי האט מען זיי ארויסגענומען, איך האב שוין איינמאל געמאכט א מצוה טאנץ פאר איינער וואס איז געווען א אייניקל פון אזא איינעם, און איך האב געקוקט אויף די קינדער אייניקלעך, יראים ושלמים, אלץ ווייל די קינדער האבן זיך אויסגעלערנט פון זייער מאמע און פון זייער טאטע צו זאגן שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. so דער רמב ם וואס שרייבט דאס, ווען דער רמב ם האט נאך געלעבט, שרייבט דאס, איז עס it's a serious business. ואחר כך נאכדעם ולמדו מעט מעט פסוקים, פסוקים, זיי לערנען מיט זיי אביסל פסוקים, עד שיהיה בן שש או בן שבע. six or seven, וואס גייט דא וואס גייט דא פאר? די חק ארבעט מיט מיט דעם. זעקס אדער זיבן, אדער פייגעלעך קומען צו גיין. הכל לפי בריו, אלעס לויט זיין, פארשטייט זיך, don't force אן, און דאס איז אויך א טעות וואס מען מאכט היינט, מען מאכט כיתה, קינדערגארטן, כיתה א', אלע זענען די זעלבע. ס'איז דא איין קינד אין כיתה א' וואס קען לערנען מער, ס'איז דא איין קינד אין כיתה א' וואס קען נישט. so מען דארף קענען, אפילו די מלמדים וואס האט 30 קינדער אין front פון זיך, זאל קענען realize ן אז איינער וואס קען אביסל מער, לערן אים אויס אביסל מער, זיצט מיט אים, חנוך לנער על פי דרכו. very good. כ'מיין, צוביסלעך גייט מען זיך אריינרוקן דא, ווייל אונז דארפן האבן די feedback דא, זייער גוט. דאס איז מנחם, איך זאג נישט נאך מער וועגן דעם, but די, אויב מ'זעט אויף די resume שטייט ווארט מנחם, grab it. okay. אלע, כ'מיין, but דאס איז די זאגער. ומוליכו אצל מלמד התינוקות, און איינמאל ס'קומט דא צו א certain system ווי די טאטע אליינס קען שוין נישט זאגן מער ווי דעם, ווייל ער קען נישט מער ווי דעם, אדער ער איז busy מיט ביזנעס און אלע זאכן, שיק אים אין חדר אריין און ברענג אים א מלמד וואס זאל אים אויסלערנען. זאגט סעיף ב', היה מנהג המדינה ליקח מלמד התינוקות שכר, אויב עס איז געווען די מען געבט שכר, נותן לו שכרו געבט מען אים שכר לימוד, וחייב ללמדו בשכר עד שיקרא תורה שבכתב כולה, אז ער קען גאנצע תורה שבכתב, תורה נביאים כתובים, אין ארץ ישראל די זעסט דא דארטן זילבערמאן'ס קהילה, קליינע קינדער קענען גאנץ תורה נביאים כתובים אויפן לשון, דו קענסט זיי פרעגן ווי שטייט דאס און דאס, איך זאג זכריה כ' ט ו ער וועט דיך פונקטליך וויסן אלעס צו זאגן, מען קען עס אויסלערנען, especially א קינד וואס איז א genius, לערן אים אויס אזעלכע זאכן. אין מאנסי מיין איך איז אויך דא א מוסד דארטן, לעצטנס, כ'מיין יאסי גראס שיקט דארטן, מ'לערנט אויס די קינדער, זיי זאלן זיך אויסלערנען תורה, נביאים, כתובים. אונז זעמיר שוין adults, אונז ווייסן שוין וואס מ. okay. ממקום שנהגו ללמוד תורה בשבכתב בשכר, מותר ללמד בשכר. אבל תורה שבעל פה, אסור ללמד בשכר, שנאמר, ראה למדתי אתכם חוקים ומשפטים, חוקים, חוק, ומשפטים, כאשר ציווני ה' וגומר. מה אני בחינם למדתי, אזוי ווי איך האב עס אויסגעלערנט בחינם, אף אתם למדתם בחינם ממני. וכן כשתלמדו לדורות, מען לערנט עס לדורות, למדו לחינם זאלסטו אויכעט אויסלערנען בחינם, די שפעטערדיגע דורות. אויך זענען תלמידים אומזיסט, כמו שלמדתם ממני אזוי ווי האסט געלערנט פון מיך אומזיסט. לא מצא מי שילמדו בחינם, אויב וועסטו נישט טרעפן איינער וואס וועט עס טון פאר free, יגמול בשכר, דעמאלטס זאל מען שוין לערנען מיט שכר, זאל מען באצאלן זאל לערנען מיט שכר לימוד, שנאמר, אמת קנה, אמת וואס איז די תורה דארפסטו צאלן, דארף קויפן פאר דעם, יכול ילמד על אחרים בשכר, אויב קען מען איינער באצאלן געלט פאר זיין תורה וואס ער האט געלערנט, מעג ער אויך לערנען מיט אנדערע תורה פאר געלט, תלמוד לומר ואל תמכור, זאלסט נישט פארקויפן, זאלסט לערנען מיט אנדערע אומזיסט, הא למדת פון דעם לערנט מען שאסור לו ללמד בשכר, אף על פי שלמדו רבו בשכר. סעיף ד', כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני בין עשיר, ס'האט נישט מיט קיין געלט, ס'נישט דא קיין hierarchy, איינער וואס האט אסאך געלט קען נישט זאגן נע דו לערן פאר מיך, נא, יעדער מוז געלט, בין שלם בגופו, בין בעל יסורים, זעט זיך פארקערט, בעל יסורים לערנען נאך מער ווי מענטשן זענען גאנץ, בין בחור, בין שהיה זקן גדול שתשש כוחו, שוין אלט און שוין שוואך, זעה נישט, זיצט ער לערנען, און ס'איז מורא'דיג וואס מ'זעט דאס טאקע, אפילו היה עני המתפרנס מן הצדקה. און especially חק, חק זעט מען איז געווארן זייער אויפגעפיקט יעצט צווישן בחורים און אלטע מענטשן שוין פאר דורות, אבער דאס לערנען. אפילו היה עני המתפרנס מן הצדקה ומחזיר על הפתחים, איינער וואס איז ארעם ער לעבט אויף צדקה און ער גייט ארום נאך געלט ביי די טירן, אפילו בעל אשה ובנים, אפילו האט א ווייב און קינדער, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה, ס'איז א plug פאר חק. מען דארף מקבע זיין יעדן טאג מען זאל לערנען בייטאג און ביינאכט, שנאמר והגית בו יום ולילה. מוסר, כל הכועס כל מיני גיהנום שולטין עליו, כעס איז די ערגסטע מידה, כעס שהיא מידה רעה שהיא מידה רעה להחטיא בני אדם, יא, אונז געדענק מיר שמע בני מוסר אביך ואל תשמע, תתנהג תמיד בנחת, כעס, די ערגסטע זאך אינדערהיים צו האבן כעס, take a deep breath, וועסט מער אויפטון ווען ביסט נישט אין כעס, סאך מער, ווען ביסט אין כעס, people lose respect for you. זען אמאל א מענטש אפילו ער קען לערנען ער ווערט אויפגערעגט, איך האב דיר געזאגט, איך האב דיר געזאגט, אוי מען כאפט א ווידעא מען לייגט עס ארום, you know, כל הכועס כל מיני גיהנום שולטין עליו, אלע מיני גיהנום, all the hell breaks loose, ווי טראמפ זאגט, שנאמר והסר כעס מלבך והעבר רע מבשרך, אין רע אלא גיהנום, כל הכועס אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו, שנאמר רשע כגובה אפו בל ידרוש, כל הכועס משכח תלמידו, נעבעך פארגעסט זיין לערנען מוסר טיפשות. ווערט א טיפש, שנאמר כי כעס בלב אדער בחי' כסילים יניח, וכתיב כסיל יפרש איוולת, כל הכועס בידיעה שעוונותיו מרובים מזכיותיו. אוי אוי אוי. שארף. שנאמר איש אף יגורה מדון ובעל חיימו רב פשע, נישט דער חיימו רעדט מען אונז. בעל חיימו איינער וואס איז אויפגערעגט, איינער וואס קען זיין מאכן שמייכלען מענטשן דאס איז גוט. אבער איינער וואס איז צו מער צארן און אויפגערעגטקייט און מאכט די עולם דאס, מאכט ער ברענגט אריין negative energy אין א הויף אין א פאלק, ווייל אזוי האב איך געזאגט, אזוי האב איך געזאגט, כל הכועס, אלע וואס זינדיגן אם חכם הוא, אויב איז א חכם, זעט מען אפילו א חכם קען אויך דורכפאלן אין דעם, חכמתו מסתלקת, זיין חכמה פאלט אוועק פון אים, אם נביא הוא, אפילו איז א נביא געווען, נביאותו מסתלקת, מנלן פון ווי נעמט מען דאס? ממשה, נה משה האט געווען כעס? ניין, נאר אויף א צדיק אפילו א קלייניקייט אפילו ער ווערט נאר אביסל אויפגערעגט אביסל, מנלן ממשה שנאמר ויקצוף משה על פקידי החיל ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא אשר ציוה את ה' משה, זעהן מיר דארטן אז אלעזר הכהן האט איבערגענומען דא, משה האט שוין נישט געקענט ווייל ווייל ער ויקצוף. נאך די זעלבע זאך בכלל מכלל שממשה נעלם, און נביא נביא לערנט מען אויס מאלישע, דכתיב לולא פני יהושפט מלך יהודה אני נושא, ואל תכילי מנהגיים, ער איז געווען אזוי אויפגערעגט, און נאכדעם האט ער געבעטן ווארט ברענג מיך א זינגער, ברענג מיך א musician, לאמיך ווערן א גוטע mood, און נאכדעם אזוי ווי געווארן נאך musician איז געקומען, attention musicians, יעצט קענסטו מאכן מענטשן אין א גוטע mood, און דאס האט צוגעברענגט אלישע זאל צוריקברענגען די נבואה, ותהי עליו יד השם. כל הכועס אפילו פוסקין לו גדולה מן השמים מורידין אותו, מנלן מאליאב, אליאב האט געדארפט זיין קעניג. אליאב בן ישי, דוד המלך'ס ברודער אליאב איז געווען הערליך מענטש, ער איז געווען א געווען א גאון, א צדיק, אלעס. שנאמר אבער ויחר אף אליאב, ער האט זיך אויפגערעגט, פארוואס? ווייל זיין קליינער ברודער דוד'ל האט געזאגט איך גיי גיין fight ן גוליית. יא, און ווער גייט קענען פון די שעפעלעך? האט זיך אויפגערעגט אויף אים, ווער גייט קענען פון די שעפעלעך? נישט געקענט זען די bigger picture דא. ויאמר למה זה ירדת, ווי גייסטו אהין דארטן צו גוליית? ועל מי נטשת מעט הצאן הנה במדבר, ווער גייט babysit ן די שעפעלעך? וכתיב, און נאכדעם שטייט ביי אליאב, אז ווען דער נביא, ווען דער נביא קומט צו ישי און זאגט איינער פון דיינע קינדער גייען זיין מלך, ברענגט מען אים אליאב, דאס איז מיין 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 תכשיט, אל תבט אל מראהו, קוק נישט אויף זיין בליק, ער איז טאקע זייער שיין, ועל גבוה און אויף זיין הויכקייט קומתו, כי מאסתיה, איך האב מיך פארעקלט פון אים, פון זיין אויפגערעגטקייט, האט ער anger issue און. כ'קען נישט זאגן פאר זיין אז ער איז א צדיק געווען, אבער וויבאלד ער האט געהאט דעם מאמענט וואס ער האט זיך אויפגערעגט, מכלל דהוה רחום עד האידנא, זעט אויס אז ביז דעמאלטס, ביז די כעס, איז ער געווען גענוג באליבט און ער וואלט נאך געקענט זיין קעניג. כל הכועס כאילו הדליק אש על גיהנם, ווער צינדט אן די פייער פון גיהנם? ס'דא מענטשן וואס זיי זאגן אז ווען מ'פייפט, יא, צינדט מען אן די גיהנם. ווער ס'האט די source פאר דעם by the way. איך קען באשטיין צו וויסן דאס, but ס'איז funny צו זען ווי די מענטשן קענען ווערן אין כעס אויף איינעם פאר כ'האב געזאגט אז ס'איז שוין פאר די גיהנום. דאס שטייט יא אז דאס ווערט אין כעס צינדט אן די גיהנום, דא האב איך די source. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, ס'איז געהעריג עבודה זרה, איינער וואס אין כעס איז דינט זרה, וזה לשון הזוהר, טורף נפשיה באפיה איהו טרף ועקר נפשיה בגין רוגזיה ואשרי בגויה אל זר, ער האט אריינגעלייגט אין זיך א א פרעמדע אפגאט, ועל דא כתיב חדלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו כי במה נחשב הוא, עבודה זרה איז חשוב לרבי נש, מאן דאשתהי בהדיה כמאן דאתחבר עבודה זרה ממש, איינער וואס טוט דאס איז עס היינט אזוי ווי ער דינט עבודה זרה ממש, מאי טעמא בגין עבודה זרה ממש שרי בגויה ס'דינט עבודה זרה אין אים, ולא עוד אלא דעקר קדושה עילאה מאתריה ושריא באתר עבודה זרה אל זר, מאי אל זר כתיב ביה אל תפני אל אלילים כגוון דאסור לאסתכולי באפיה, אזוי ווי איינער וואס דינט עבודה זרה טאר מען נישט קוקן אין פנים אריין, עד כאן לשונו, די זעלבע זאך איינער וואס טוט כעס טאר מען נישט קוקן אין אים אין פנים אריין, ברוך השם לעולם אמן ואמן.